Kuyokwenzeka ngoba ngishilo kuyoze kuse sila namhlanje. Ngizolibele nginilethelile ubumnandi, ngizolibele nginilethelile. Manje nginiphathele iy'ntokazi ezimbili ezinhle. Ninjani bomama? Siyaphila. Niyaphila? Eh, siyaphila. Nizizwa kanjani? Nikwimpucuzeko? Sijabulile shem kakhulu nanokuthi khona nabanye-ke esasifisa ukubabona sesesababona. Sengize nababona. Eh. Ani-introduce kuqala, siqale phansi le ndawo. Niwobani? Hayi thina mina ngu-Andisa ngakathwala umnyamanje isigodla mkhonto umkhonto edume. Yeah. Dabuka khona eNewcastle osizweni. Yebo. Ngulindelwa. Cela simnikeze. Mina ngulindelwa Thwala ngidabuka khona eNewcastle usisi useyishilo ithakazelo. Yebo. Saqhuma. Ngiyawusaqhube nabandawonye. Eh. Niyafana. Eh size lamani. Nidume ngani? Hayi sidume lapha emculweni nje sayishaya ingoma. Yeah. Noma kungakabi khona ukukhanya kodwa kancane kancane. Kancane kancane. Nila nizoyi-inspirisha ngoba nina. Impela impela. Yo guys, babukele niyabona. Aningiculele, anisho nje. Umucu owodwa ima hlanganani la kule mic. Eyi basiloyile, dali basiloyile. Awe. Awu basiloyile, dali basiloyile. Awe. Nasa. Hayi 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 hayi. Nina ingane, nina ingane. Yebo. Inina lami. Ithini impela. Hayibo! Ziyacula lezi ingane. Babukela inyazizwa. Hayi, kusakhulu kuyeza. Qhubekani nibuke siyabonga. Eh siyabonga.